Jirikindeng APHL se party atum sik schedule puthak chirok to mai lapen armu ka chipao ka mai kideng Karbi Anglong Autonomous Council pen kachiparai pon Newland Polices aputhak ASDC jengkha ara thutpak pen kachesong pon Langlokso inghan aphule along Sainik School ki kimchi aputhak rat pen mai kangni Nangli jongsi Reels kaselam lapen mohor kenep ningke hangabang pubang pipulo tangte nangli kit he kason rat atheng no on ke paklangji lapen rat phan kapachi nije phan Karbi Anglong Tourism Sai Campaign warsai keme nangwan dilo Karbi Anglong Tourism Sai Campaign pater pi ponsi World Tourism Mania phan Reels making lapen photography competition ki bi pon Reels kaselam lapen mohor kenep at happy ke Karbi Anglong along ki jui ke langadim mate tourism local cuisines lapen Karbi Anglong art and culture aputhak nangji lapen reels abang kiding nai seta second thongkap kithi nai seta second creep ho angbong nangji kijut si kideng ponji ke chiti ni phai gora drop arni anghenlo bangsuka chepate along ke haya bangal le seta tangka kereng surikep long poneji tangte langmesana reels selambra mohor ne igra lo plot non Karbi Anglong tourism@gmail.com along lapen nalike thek pena jok chepalong ponik non surikep atangka Karbi Anglong live kilang ra do ana phasta mi pini bhom kuro dap ke me kardom hang pajiriklo kardom pini ada ba birtang ton pen arju ponik tha patumi chiti ni phai inkora ke thomarni amreng constituency jirikindeng hemphu mukrang pathu akramalong 6 schedule kam awareness program ke paman ponalong amreng constituency committee amaipu Lovelin Hanse pensi mai chepa hemphu ponlo Bangso Mayalong Aluhiaman Ben APHL Simate All Party Hills Leaders Conference Central Committee Amaipu Jai Kathar Chundang Sarkiri Rongphar Lamjai Sarpo Angtong Ingti Wothat Langso LA Amaipu Bikrom Hanse Lapen Penangan Kithe Kidingatum Chetong Dun Tangte Pherang Ke Thengno Nangke Pachini no dalam thele non Arjupon Sinang Mass joining program dolo dak Jirikindeng lapen mass joining along bang troxy don troxy kebras sirkep amunit atum adon atum dak APHLC along nang join dun ke ong nei ke BJP pen lapen congress pen nang join dun lo pen ASDC abang dolo ne odok ASDC pen taduk CPIML pen taduk pinina join dun ya si non dak ke Jirikindeng ke aku nang join dun nang hilang ke avelo rokom APHLC long si nang join dun lap le inut bang ini hala hemsu ko curi dun atum doi lang mene desar peni labang so mai long armung ka chetong kon bak doi dak ni tum ke jetong ka kalakha teng ke suri hini ra pharoner kep ra trok kep lo arkom kidu pini daga jetong desar ke bang jilang MP election hot nangli kon avote long pensi nangli chepa hai poning thelo nilitum la inglong arat atum anke kivira nathusi dambom lo la pen ohomia tumta kivira nathusi dambom lo la posi non ke kivir wedenchi apan ke inglong arat atum an karbi chot kalilo inglong arat atum an la pen ke ohomia tumta mathalo sisik lo la si nilitum APHLC atum si ke ong mua vote ke longpo kusin tum matha hala bongo sena la pen bang akai ke chia tu angbong adat lo ke chia tu angbong tala ta ohomia tu mabang kali hala UP pen Bengal pen Bangladesh pen ke bang atum Bihar pen ke bang atum hala tum ye ni tum hanang pipe dia ta thek athema hala tum ke ili tum long le lok sina ke thidun lo ka News Desk Report Karbi Anglong Live West Karbi Anglong Jengkha Municipal Board ang kangalo araratum Karbi Anglong Autonomous Council pen kasimar pon Newland Polices aputhak kidamtang chiti ni phai inkora ke thomarni Jengkha long kachesong pon Karbi Anglong Autonomous Council pen ke pathik non-rate of annual land revenue rural areas along commercial land first class Pharoner cap par bigha second class Pharo truck par bigha third class
Pharupli par bigha industries along Pharupho par bighas homestays along Phokep par bigha agriculture land along Inkoi par bigha Labangso arona banke chekhoi dun thekthi atheke taon arlo chot pukali kedo rongrop arlosi ke ongnang saidin lapen karbia khaya tum saidin karbia tum ke keplang puke jum olang lasi isi pen langdam lo polote karbia khaya tum aphan longle pache jor po keplang atum ansi taon along do chotji pu abidi lake mate kengsang aso tum aphan pache rai thaiji abidi lokusi sarsing ingling ahin pen maya long lam thi jai pon lang pon new land policy puta protest program Dake jo sebe je khato ya pu kapar lo havar la pen ke tebok ro penang ara tundak tu rumba sunai tu prat pen di mana ma gala hello je labang so 25 jonar ni Uttar Mas Council pen ke klang pon le aron bang gala ha private upi pon ma la so te ke 10 lakhs pen 30% premium ke kar ki tu uni la pen ke 9 lakhs 20% pura premium ke tu ke uni apot si la so teng lu ta ke no 30 lakh premium chiri si lagi sira popular 80,000 asana premium itu unit. Pasti premium unit lo pun long le happy man ni. Porsi la bangsu 25 jonar ni new land settlement policy council ka peklang. Kela ke karbi yang long le hem ku kapaman un AG pan isya pilang ang peklo la bas. Lasila soron ke bidrovek ni dan laswa ron bidro re tik tu ke council pa private tik tu ke lage militum ke song kon bompo. Lapen hini bang litum ki pola hello non jel ha mara long so sota tahun ka diklar jatim ta kali jirgin deng ta laswa ta umla fer ta patu minili tum na umla fer ta tahun ka diklar ki adim si kali la hello industry ave factory ave department ave kedu ke dang ke tek ko bine ka chintu so tek so so sam lasi la sordar ba ke kar de so council la ko bidro tuni lasi tum sonia diman la pini ba lekha mana tahun tumi pula tum ka diklar ordar bang bidro nahi 25 jonar ni council pen ka peklang new land policy ordar bang ke bidro labang so mai ke chari ponalong ronga sar singing tia hin pen bang so mai along aluhia man pen ka chetong dun abarim em ram sing rong hang sar singing leng atum chetong dun khironi pen mohan teron karbing long life Kedam tang chiti ni phaing kora ke thomani Korkanthi constituency ke parlo Langlokso cooperative lamps auditorium along Langlokso inghan aphule along Sainik school ki PG alam aputhak mai ke padopon Bangso mai long kachithan bolake Chinthong rong hang farming society pu kedam tang pharokre serkebra trokner kebra ner kepen pharokre serkebra trokner kebra sirkep aningkan malom Kecherai along Lacey non Sainik school atumaphan pata kedo 500 bigha salong le pekpon lo pusi thanpon bonta hadak adung het kedo sarthi tokbi arong along le pen aduya hoy ajak ding kloi pen kachepa king kavidet aputhaksi bangso Sainik school ke wanji along ke kham khedo nalam the jeseme chepaklang pon bangso amai along Karbiangla Autonomous Council speaker Raju Tiso KSA3P Amayamai Phumir Jengkro Samilangso Education Block Chairman Samuel Ronghang Chinthong Ronghang Farming Society along Amaipu Harsing Kramsa Kongchunbang Robinson Rongpi Klembang Phu Sarsing Hansetum Chitongdun Anparta Langlokso Mozadar Chandra Singh Teron Sakhi Tokbia Rongasar Babu Tokbi Diobar Terona Rongasar Bir Singh Teron Radasai Klembang Phu Ram Singh Rongpi Abarim KLNLF Klembang Phu Mukesh Timung Joy Singh Hansetum Penkedang Lok Pinangan Langlokso la pensami lang solong kedo Thekre muchot manpeng gedo tum chetong si RD do joten chingki chingwai pon Penangan chingki chingwai pon si longle adu ya hoy kachepa kingji aphan Chinthong rong hang farming society la pensar thi tok biarong angbong isia committee kache sing bonji aphan cheparai ponlo Lapen bangso committee along local MSC mate Karbiangla Autonomous Council speaker Raju Tiso setami dodun po Anparta Langlokso Muzadar lapen sarkari gangbura atum setami dodun po lapen aduya hoy chepa king pon po pusi bangso mai long cheparai pon pen mai pajut pon adim ke lang aduya hoy so hoy ke lang je pumang isya committee
selampun dena tu si kupu mane jumthong rohang ko ki farming society jamte sati tok dia rong ara ko machi koi lo si soteng si committee si selam ko si alang ditumhin pen among si committee lo member samena bonte pinap si pen si lo si la so committee pen among si adui hoi abang si pakai ni dong mukak pen semsing inti Karbiang long live Karbia khai ki khai kang thim ilami ki pen kedang lok jutang jubat nim rokom pindeng sumpot jok lim binong bangso jok anikan wang ason thak thak non nangkileji Karbi risonim so ronga je ketalon dun chi aphan ni hang donsuri jutang hawar amai KCS reception committee mate tirika mamai seng pontang lo Sonsi patumi chitini phai ingkora ke thomarni anelo por phai krihinia por malom ni hang donsuri jutang akla malong non ke wangji prechek loni phai ingkora si pen ingkora ke thom an suri hinira ingkora ke thom abaha Karbi risonim so ronga je mate ZKYF ketalon ponji aphan arni hot ponlo Ingding thongke braisi zonal Karbi Youth Festival mate ZKYF pining le thota mesen me epen ketalon pon thekji aphan reception committee seng pontanglo Romesh Singh nar ke chari pona mailong kangbura inti pen aluhi pachini ponsi aluhia man pen sangpi kadom terangpi MAC Silarson rongpi VDC chairman anparta manpeng ke do ke thekiding atum chetong dun Aduntu ZKYF pining suri hinira ingkora ke thom aparman reception committee seng ponsi maipu Chandra rongphar dun maipi kakrung hansepi Dakiram Singnar Manalisa Tisopi Chunbang Hunaram Singnar Rap Chunbang Mohiswar Be Waisong Rongphar Junaki Timongpi Dihin Rembang Silarson Rongpi Saihem Chunbang Bapuram Timong Kamal Be Lapen Pinangan Bang Phwa Bang Phia Tumpen Precham Atu Pekponsi Ingdeng Thongke Braisi Hawar Karbi risonim so rongaje mesen pen ketalon ponji aphan sikdang pangcheng ponlo Balipathar pen present terang Karbiang long live Pinya daba birta ki lapan si kang ton paniklo